ngasi ayuk pung taraga minit taraw hundoi phawbo waksingi mapani pali matungdi tarani palani ngasi tang kunthra tha tarani thoi lising ani kun gamanga ing lebak pokpa numit asigoiba rasifal miyamda paudam jari ahan bone lakhot saba mes rasigifal thauna leiba ningjaba yamba thungba amadi marwa pangdagi mateng lobba yaba numini anam tanbadi yeknaba hengani ingthau Lisa pakhang yun na ningma mapasagani tawni polam laysini angangba. Bris rasigfal loksing amadi mingchat tansinba kanagani ngang sakba haygani ning thina thawpang basung ngamjagani. Sauna ba khanaba na mangjabata oigani. Lisa pakhang yun na matang isa saroy tawni polam laysini angangba. Mithun rasigfal nasak naral ngasi susakut kani oje oithak tanba yagani. Yenabagi su kanaba legani angambada minadi lana pauthopi Lesa pakhang yoina miwa thajadrabadi phagani thoni polam lei higo karkara sigful puning changna thopang bangam jagani lengdaba lantan singani mina laksaba ngamloi maruma pangnadi kalai aron manganganu Lesa pakhang yoina mai pak sagani thoni polam lei angoba seng Singara sigful Hanagum thauna phudokpana marup amadi nathak thongmana chanbigani adubu wangangba amadi thorum sindokpadi akang hei tanau Lesa pakhang yona ningmana ama oigani thoni polam lei asangba kismis Kanyara sigful Haksang kingba thabaki paw nungaiba taba wakhal thokpa numini yengnabana senaba su lei laithokanu Kanglabasu Kangsin nadaba hayo Lesa pakhang yoina mai chopoi thoni polam lei higo Tulara sigful wakhal leina thopang bangangani oje oithak soidana phangjagani khuchau thaba karisu kairoi nakha thaba loinabadi laide Lesa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo Britsik rasigfal Wakal thokpa horani miyamna di kari ngasisu sanbi imung manunggi wata ba yamna sakhut kani pangam daba amadi kok sabadi lei Lesa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei chini angangba Dhanu rasigfal taraina ruba thabak amata naitom pangba ngamloi miyamga loinabadi saphagani akhangbaga tanabana wangang daba phagani Ngakpigani akhangbaga tanadana wangang daba phagani Lesa pakhang yoina isagi ta khallabadi chokani thoni polam lei asangba higo Magara sigful apha punaba kokchaba hakchang nungaiba amadi ningba thungba numini Minna singdrabadi nasangnaran chatkini miwa thajaganu Lesa pakhang yoina laibak leite thoni polam lei higo Kumbara sigful Akang hai tanadrabadi kiba singna bapokani miwa su pangnau loganu nangyoiba mi singna di chali amadi honarabadi mikok thongani Lesa pakhang yoina mari phagatkani thoni polam lei higo aroi boina lokhatchaba minara sigful wanom thonom kanaba yengnabana su tengbang ningba afaba thabakta sel thadaba yabana mini hanthaba loinarabadi naran mangjagani Lesa pakhang yoina matam khara lo thoni polam lei angoba sangom Thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani Matang asida lojare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal punaupu khurumjari